Abantu asihlalani phansi. Yewethu, namhlanje indlebe nizawulala zishushu ndim. Indlebe nizawulala zishushu ndim. Mamelani bakwenzeka ntoni ke bantwana. Ndiyahamba ke namhlanje ndiyawokha ke eSandton. Xa ndisithi ke guys ndiwokha eSandton, mna andiwokhi kweli cala leSandton apho kuhlala khona ezi celebrities zenu zino-3 bedroom. Andiwokhi kwelo cala. Mna ndiwokha kweli cala leSandton, uthi xa ujonga uqonda uba hayi yi-estate le. Ne? But uthi uyaqwalasela mhlawumbi ngaphakathi ufumaniseke uba istructure esi singaphakathi awusi-understand. Yabo, structure singaphakathi ngumbhazalala we-structure awusi-understand. Kanti yindlu yomntu, ayo estate. So xa ndihamba eSandton ke xa ndisithi ndiseSandton ndikuloo macala aseSandton. So ndibhizi ke ndiyawokha apho. Ndiyawokha. Ndiva umntu endikhwaza. Ndigqiba hayi wena uzondikhwaza eSandton. Ndithi mna because kaloku funeka ndisabelile uyandibiza. Ndithi athi zanga apha, ndithi hayi wena. Athi yiwethu kushubile. Nyhani xa ndisithi ndiphosa amehlo phezulu zii-drone phezulu. Ndisondele ndithi guys kwenzeka ntoni. Kube kusithiwa heyi ezi moto uzibona apha ziimoto ze-SIU. Yava? Niyayikhumbula i-SIU? I-SIU yiyo leya uncoverisha la syndicate kaloku yasethembisa. Eza millions yiyo ii-billions ezaluthwayo phaa eThembisa Hospital. Yeke kwabe kusithiwa yi-SIU le uyibona ethe nqwadalala apha. Ndisikemako hayi shemba wenzile umsebenzi omhle ngosibonisa laa nto yala syndicate. Yabo, hayi bawenzile umsebenzi omhle. So ithini into bafuna ntoni apha? Kwathiwa heyi le ndlu uyibonayo yindlu kaHangwani Maumela. Andikwazi kulubisa ke igama likaHangwani guys, nindixolele. Yini? Yava? Kube sithiwa le ndlu uyibonayo yindlu kaHangwingwe. Ndikemeka hayi wena uHangwingwe uhlala apha. Yava? Kwabe kusithiwa uhlala apha uHangwingwe and ke ngoku asimazi noba uzawuphuma na okanye izawuthini into. Ayintle indlu. Ayintle indlu, ingathi kwimagazini, ingathi ku-top billing, kwathini. Phofu ke kuthiwa uHangwingwe yi-leader yala syndicate. Yapha ke ngoku eThembisa. Yava? Kuthiwa kwa uVusi uNomkhize, kuthiwa uNomkhize wayeripota apha kuHangwingwe ngalaa nto. Yeni nani ndithe ndisajongeleyo xa ndisithi hayi man tyhuru kudu iLamborghini. Yazibona ezi SUV ezithe tyhuru iLamborghini yaphuma ifaka kweza truck ayidrayiva. Bayoyika noyidrayiva bayifaka kweza truck bayenzela ubuchule bamayingene yabo kungenzeka imistake. Bayifaka yangena yabithe tu bandazi yathula ithe tu inhle imoto kuthiwa iLamborghini. Yava? Ndathi ndisajongeleyo tyhuru kudu eyesibini. Same color, but le ke ngoku zezi zincinci ngathi zithoyi. Niyaziba? Yabe nayo yayibona le balilate. Nayo yangena. Yaba? Ndithi ndisajongeleyo tyhuru kudu eyesithathu. Nayo same color, zonke zina-number plates. Nayo same color. Tyhuru kudu. Ndabe ndiqumba hayi ke le yesithathu siSlay Queen. Yangena man, yangena. Le yesithathu kwa indlela abayifake ngayo uyayibona uba inxibe heels. Ishaya ngenye iwive ibethe ezimpundweni. Yaba? Nyani yangena. Zangena zontathu zathi. Ndaqomba hayi man, yangunumber 1 inqoqonqoqo yakhona, yangunumber 2 uMadam, yangunumber 3 iside chick. Ndathi hayi kwathiwa zihambe kanjalo ke iimoto zikaHangwingwe. So ke ngoku uHangwingwe inoba naye he's being investigated because kaloku zithathiwe. Namhlanje bekusenziwa nje search and seizure. Zithathiwe ke iimoto zikaHangwingwe but azithathwanga ngabaya base-KZN. Zithathwa ngalamapolisa kaloku ebephanda si-special unit. Ngabo ebesiphanda laa nto yaseThembisa. So siso ke ngoku special unit besipha kuHangwingwe. Sithathe ezo nto ke special units sendisitsho guys, hey amasela ziwashubele, kushubile for amasela. Kushubile for amasela sekushiyeke thina ngoku abantu abafree. Ndiyasola ba hey inintsi into ezakwenzeka. Uthe umkhwanazi the country is going to burn. How guys, sikwaSathane.
sikwasathana. It's burning. Kuyatsha bandase. And ndiyayithanda le nto yenzekayo because it means ngokubana the people that were comfortable for so long kweli lizwe lethu, kule country yethu, are now getting uncomfortable, and I like it. Don't stop it, please. Qhubekekani bantu benza umsebenzi omhle, qhubekekani. But ke sifuna noHangwingwi. Nizile kaloku nathi nguye, khani nithi niyamrhanela nethe nguye, so simfuna. Please bantasi, anze yokwethu oHangwingwi zizikrelemnqa. oHangwingwi bantasi zizikrelemnqa mos. Yeni nani mamela nto yenzekileyo. Andithi iSIU yiyo le investigator le fraud yaseThembisa, la looting ngemali zaseThembisa. Yabo kwafumaniseka ukuba oHangwingwi yena uluthe over 2 billion. Ngiyakhumbula mos loo nto noNomkhithi xa bakule syndicate kaHangwingwi sasikhe sayenza ke class ngaloo nto. You understand? So ke ngoku bandase kuthiwa into nokubana iimoto zikaHangwingwi ziyabuyiselwa. Zibuyiselwa njani bantase? So uHangwingwi into ayenzileyo, uneza moto zakhe mos zaziphuma zingqonso zapha kwakhe. Yabo ndisayifaka ividiyo yaloo nto nizibone eza moto zazingqonso zapha. So into eyenzekayo ke bantase, uHangwingwi kaloku eza moto wazithenga. Yabona laa nto yothenga into but ubuzazi busisiqelemnqa. Wazithenga wathi no, you know what, ndithengiseleni zona ibe zezam, ndizazisebenzisa anytime ndifuna uzisebenzisa, but zingapaka apha, meaning that at that dealership zingapaka apha kuni. And ke ngoku noba siyitshintsha nge-ownership, but nina niyayazi into nokubana mos iimoto zezam, i-ownership noba siyitshintshanga, but xa ndifuna imoto niyandinika. You understand? So uHangwingwi ke ngoku unalo arrangement according to iSIU. Ke kuthiwa ayo arrangement inqabileyo leyo kwizigwili, kuthiwa ayo arrangement inqabileyo kwizigwili. You understand? So ungacinga fast uzawuthi uyimpulakala ujaca njengam uhambe uye kwa-BMW uthi hayi ubusenza i-arrangements ongazi-understandiyo. So ngoHangwingwi ke izigwili abakwazi into nokubana umntu athi hayi nantsi imali yenu but zibambeni imoto. Yabo ndizayithatha anytime xa ndiyifuna, but ningazibamba zibe segameni lenu. So kuthiwa ke laa dealership idila nge-luxury vehicles, and ke ngoku banalo arrangement nezi zigwili zabo. You understand? So ke ngoku into eyenzekileyo, njengoba iimoto zikaHangwingwi zaphuma zinquntsuza kwaHangwingwi phaa kwesaa strato sikaCupcake, kuthiwa ke bandase kuthiwa mazibuyele ngoku because ezaa moto azikho segameni likaHangwingwi. Kuthiwa mazibuyele because iimoto zisegameni laphi le dealership, asikho segameni likaHangwingwi. Ngoku ke ngoku sifesene naloo nto, but iSIU ke yona kithi ikrobele yonke laa nto, iyayazi uba kwenzeka ntoni phaa. Otherwise iimoto zibuyela nje for ngoku bengekabi na-proof le bayifunayo. Otherwise bashorile basathi I mean le nto leyo ayibalulekanga nokubaluleka, ungayikhavarishi naseklasini yakho le into. Athi ke maka hayi, as long as you guys are confident into nokubana ezi moto azibuyeli kwaHangwingwi, nathi as a country we are confident in you into nokubana oHangwingwi nizabakhola into order. Yava? So kuzafuneka ke bandase le nto yezi moto zikaHangwingwi sifake elokhozi lona umehlo, ilihlo fake elokhozi, senze ishonto yoba sigadile le nto, because guys saba distracted nje kancinci, sabhizi ngalaa ntathu nolezi orange kuthiwa yazikakela kwathini sizayiluza le sibhiziyo. Yiloo nto ke eyenzekayo kwistori sikaHangwingwi.
Yabantase ayihlala phansi ke sanhlala phansi yowethu akho umuntu uyaziyo into ayenzayo apha kule country ngathi ngohangwani mawumela. Yabona lo bhuti bantase into ayenzayo uyenza ecokisa injinji. Uyenza to the T. Mina ndaze ndambona ndaze ndimxhele ndithi hayi bhuti wami ndimbambe isandla thi hayi bhuti wami eyayenza into yakho. Mamelani bantase unyaka ngo-2020 si deep inside COVID. Deep inside COVID, hey, xa kureport abantase into nokubana abantu abaswelekileyo kwathini iThembisa is always number 1. Nqa phambili abantu abaswelekayo ezibhedlela. Hayi man. Kuthiwa kanti kwenzeka ntoni eThembisa? Hayi kuhanjwe kuyofind out abaye abantu abayi-important phaa eThembisa hospital. Ndokubana guys, kutheni le nto ihleli nje number 1 nina niyaswelekelwa kule nto le-COVID. Izinesi zenu ziyasweleka. Like into le nto. Yava bathi abantu baseThembisa ke management xa iziphendulele ethi no thina asinazi PPE kwathini kuthiwa hayi njani besikhuphile ibudget for zonke izibhedlele njani to hayi thina sibona zingekho asiyazi bakwenzeke ntoni kwathini hayi kuthatha management kuthiwa sinicela ecaleni bucala guys nansi ayi-boardroom kuyiwe ecaleni kubuzwa into nokubana guys sininikile ibudget kanje nakanje niyenze ntoni la budget yeyi batshone bevela bathetha pha naphaya bantase bathetha pha naphaya kuthiwe hey nina abantu bayafa nina nithetha pha naphaya hayi amapolisa atsha yabona ke le ayingangathi ifuna umuntu ozayigubhulula ayiphande kufonelwe i-SIU kuthiwa i-SIU nansi into singayiqondi nje apha eThembisa and ke ngoku thina asinayo i-capacity yoyi-investigator ifuna abantu bazofocusa kuyo yava hayi nyani SIU ithathe le case bantase still kuyareportwa day in and day out abantu bayasweleka eThembisa hospital kwathini hey investigate SIU ngo-2023 okanye ngo-2022 late 2022 bantase SIU ihambe iye kuBabita. At the time uBabita wayesebenza kwa-health as financial what yava but wayepha finance kwa-health into funeka uyibambe leyo and then position engathi ithe xaxa engathi inkulu yava hayi nyani kuyiwe kuthiwe sisters mamela kukho i-case esiyiphandayo apha and ke ngoku le case izawufuna sometimes sifune kuwe i-financial records izawufuna sifune into ezininzi kuwe so siyakucela wethu sicela intsebenziswano sisebenzisane nathi kule nto yale case because into esiyiphandayo siphanda kwanina apha kwa-health yava athi sibhedlele kuthiwa sibhedlele iThembisa athi ubabsi athi hayi ayinamsebenzi loo nto ndizanincedisa nyani ubabsi nyani axelele ke ngoku apha asenza nabo into nokubana yeyi umntu ebesebenza ngeThembisa angabisasebenza ngeThembisa zonke i-financials zaseThembisa hospital maziziswe kum aqombasana akho xesha lo-delegator ngoku makazibambele ngobuyena athi zonke maziziswe kum nyana anikwa ubabs nyana ubabs ahlale bantasi ajonge incwadi athi ubabs hayi jongile ke ngoku kwezi financial statements athi so into eyenzekayo bantase ubabs uzawufumaniseka uba ucompany 1 is linked to ucompany 19 but u-19 is linked to ucompany 4 zilinkwa njani bantase ndiza kwenza umzekelo let's say ndifumana i-call from wena yava uthi kum into nokubana yeme ndine-business opportunity apha for wena ndithi shotsho uthi wena into nokubana vula ilentoza vula ikhampani yava vula ikhampani and then uthi into nokubana usaplaya imask yava hayi nyani ndimlowo kula website ndivula imali ndivula ikhampani ndikufowunele ke ngoku ndikufowunela ndithi yeyi Beto mamela ndiyayivula le khampani apha but ke ngoku kufuna i-business address and ke ngoku mna andinayo i-business address ndenze njani uthi ke wena ima yenza kusendele i-address undisendele i-address kudu kuWhatsApp ndithathe i-address into eyenzekayo ke ngoku mna nawe are linked because ngoku mna ndisebenze i-address ye-business yakho yava already we are linked thina soyi-2 then ke ngoku fumaniseka uba mna ndizawuplaga bam nam abe linked nabo kum
Yava fumanise ukuba ingulomlinko ke bantase kuyalinkwana and mind you at that time bengekho zimadlanga commission bengekho yonke lento besimuncu sonke at that time yava into esiyenzayo qha kufaka imask qha into esasiyenza kufaka imask nobaleka amapolisa necurfew into esasiyenza. Fine, so uBabita ke azifumane ezi links ye ekufumane kwakhe ezi links aqumba man mos aba bantu imali xa ndiyibala ephumileyo apha esibhedlele isiya kubo yi-850 million. Othuke loo nto uBabita afowunele ke ngoku i-SIU nto nokubana guys kwenzeka kanje nakanje ndifumene lena le kuthiwe yeyi kuzafuneka uxelele izikhulu zakho naso siyazi nyhani uBabs afonele ne-management yakhe nto nokubana guys ukhese ephandwayo yakwesi sibhedlele and this is what I found and ke ngoku ndiyisile kwi-SIU sendibaxelele but siyaqhubekeka siyaphanda yava kuthiwa hayi bamncome ke bawenza into entle kwathini nawo axelela nabanye kanti bandasokuxelela snakes kanti uxelela iznakes bandase iznakes zayisa yonke laa nto phaa kubatyholwa yava. This is the part ke ngoku that is gonna be alleged yava yasiwa yonke into kubatyholwa. Into eyenzekayo ke ngoku one day ngo-2023 uBabs usabantwana esikolweni as usual hamba sabantwana esikolweni xa ebuyisa abantwana esikolweni athi xa engena kwi-driveway yakhe nyhani kubekho imoto lapha ecanga kwakhe fike le moto imbase bantasi unogumbe wee-bullets I think zaziyi-9 or more ii-bullets ezangena kuye ngalaa mini. Fine, gqiba kwayo imoto idrive off. How idrive off imoto kanjalo abahlali bafika usaphefumla uBabs nyana sesibhedlele uBabs xa sesibhedlele uBabs kuthiwe hayi unfortunately akalenzanga ixesha. Fine, after ingalenzanga ixesha kuzafuneka ke ngoku it's a criminal case ke ngoku le kaBabs, it's a criminal case wafuneka kube involved Men in Blue, right? Men in Blue babe involved, Men in Blue bafumanise kuba yeyi kule nto yokudutyulwa ngalaa mini yecameras ngalaa mini yokubulalwa kukaBabs ii-cameras kulaa area yonke zazi-off. Yonke icamera engathi yabona phaa kwaBabs yayi-off akwaziwa into nokubana yacinywa ngubani phi yava. Amadoda aye abanjwa kuyo yonke le nto anje ayi-6 amadoda aye abanjwa because there was WhatsApps and yabo i-communication between them etsho into nokubana nyhani bebezama orchestrator ukubulala uBabs yava. La madoda bandase abekwa egumbini kwathiwa guys nizawuya ejele anifuna uthetha into nokubana ngubani organize yonke le nto balapha. Khonomnye wathethayo yafika imini yoba bayovela enkundleni bonke balivuma ityala bonke bapleada guilty bagotywa 22 years kwathini bonke bathi ndenzeni bangene ejele inoba balapha bathe sapha phandle ngoku because that was 2023 before imadlanga commission noba bahlala a couple of months gqiba kwabo baphuma ndinixelele mna. So ke ngoku kuyo yonke loo nto SIU yasixelela ke ngoku 2025 into nokubana hayi ifumaniseke into nokubana from la 850 million yayidiscover sho nguBabs no ngoku baku-2 billion ndakhuza ndawa ndithi 2 billion abantu abamentionwayo ngathi bahlanu iikhampani ezininzi ezilinka kubo nguNomkids, nguHangwizi, iMazibuko family ibe ngomnye onegama leNdiya khona nowesihlanu but manje abantu abalinkwa kuyo yonke eza billion bantasi zimbini. So that means into nokubana kweza billion zimbini bayigqebha but imagine if wena uyi-mastermind zingabi imali noyifumeneyo wena and ke ngoku kuthiwa aba babuleleyo bona babezabhatala 400,000.
Nina niyadlala nina uHangwizi akakabanjwa na today azange aye ku ad hoc committee akakayina kumadlala. And mind you, the only time mentionishwa uHangwizi is when kuthethwa ngento nokubana at some point uNomkhithi icompany yakhe, which is Cat VIP, was uHangwizi was the director of the company. Later on wamkhupha. Zange bekho umuntu question uNomkhithi ngaloo nto nokubana kwakutheni uHangwizi aze director icompany yakho kwathi hayi yayekwa yalala. Okay, fine. And then kwaphinda ke ngoku kwavela, niyamkhumbula mos uDragon Ball Z lo wendlebe ezinkulu ke waphinda uDragon Ball Z kwabakho imali ayitransferayo, kwabakho i-conversation ababanayo amongst themselves noNomkhithi kusithiwa makutransferwe imali kuHangwizi. Yava uDragon Ball Z nanku ke ngoku xa kufuneke kuye kumadlanga commission ebane-heart attack. Heart attack ngoku xa kufuneka kuyiwe kumadlanga commission because iyabonakala nansi i-transaction utransferela uNomkhithi, utransferela ubani, utransferela ubani, kube khona i-conversation etshoyo into nokubana transferela noHangwizi. Kutsho uNomkhithi utsho kuDragon Ball Z transferela noHangwizi. Uyiqondile uDragon Ball Z into nokubana ndizawubuzwa kwemadlanga ukubana uHangwizi ungena ngaboni ke yonke lento. Thixo yo ndithetha nani mna ad hoc committee yaphela ngazange abizwe uHangwizi, ngazange kubekho nezityholo, you know that thing yoba umuntu afike yabo azikhuphe. In fact babe avoida kwa i-conversation noHangwizi phakathi. Yo aske ndamoyika. Hayi mna Hangwizi andikwazi nokwazi mntasi. Andikwazi nokwazi mntasi ungazi ngapha. Kazi andikwazi nokwazi mntasi. Kwazi nokwazi. Yile nto nam ndivayo thethwa zi-journalist ne-SIU. Ndive ngabo. Ayonto ndiyikhe entloko ungazi ngapha. Yini ndingenanto. Yini ndizizamela. Ebantase hayi noba kuthiwa uHangwizi uyaprotectwa abantase siqheleka kakubi ngoku. Hayibo siqheleka kakubi ngoku because bantase kutheni uHangwizi engafakwanga lamakhwenkwe abeseKhosi Mampuru noBhururu bakhe, because kaloku enye yecases kaNomkhithi le case yaseThembisa, and ke ngoku uHangwizi siyayiva into nokubana no uHangwizi kuthiwa ikhutshiwe i-court order uMantyi wathi wathi hambani niyolanda izinto zikaHangwizi eziza kwenza i-326 million because imali awayibapha kulaa tender yaseThembisa uHangwizi ngathi yayi-400 million. And ke ngoku bantase uHangwizi kwi-top 2 yabantu endiboyikayo apha eSouth Africa, because omnye ngulaa tata woyikekayo then ke ngoku omnye ube nguHangwizi lo ndingadoyika umbiza ngegama. So bantase uHangwizi kuthiwa ii-properties zakhe ziyathathwa, iimoto zakhe ziyathathwa, kwathini. Uthathwa nini yena? Because kaloku Babita bebaswa nje babaswa because kufunyaniswe kwento nokubana le tender uHangwizi ye-2 billion or yayimalini bayitye bayisulelwe entloko noNomkhithi and everybody else that was involved. Ugqiba kwabuyitya yathi xa iphandwa babasa abantwana babantu, babasa la Babita nabanye abaninzi ababasiweyo. And ke ngoku abantu abaninzi aba-involved kule nto le tender yaseThembisa aba bebephangela kwa-health baseKhosi Mampuru, bafakwa ezi boys kudala bantase, it's either baseKhosi Mampuru okanye bale nto zile bakubheyili, but bayawafakwa la makhwenkwe. uHangwizi uwafakwa nini amakhwenkwe? Siyayiva leyo bii-properties zakhe ziyathathwa kwathini. Ii-boys uprotected kanjani lo mfana? And ke ngoku if uprotectwa nguCupcake, uCupcake funeke simfakele amakhwenkwe Khosi Mampuru.